Isya mau membuat obat batuk dari kencur, dan bahannya ada gelas, ada madu, ada kencur, ada parutan, ada sendok untuk ini buka kulitnya, ada air, kita buka kulitnya ya teman-teman. Parut ya teman-teman. Nah, diparut seperti ini, kita kasih madu ya teman-teman. Kita tuangin ya. Sekarang kita kasih air hangat ya teman-teman. Sekarang kita aduk. Setelah diaduk, kita minum teman-teman. Bisa jadi obat batuk. Sekian dulu ya teman-teman. Dah.